Hello everyone, meic guayna ta mi tuang YouTube channel khou thuanc riu e, Ravguangc ruina suaihiam gayna tiilou kan diu. Mi tuang channel khou guat lana Ravguangc tuang latkaeng kinglou rap rana bammei guayna ru khou Ravguangc ruina suaihiamlou kan diu. Sei hei ni aniu Ravguangc tuang latkaeng nduina kha heikumna aniu makum cham zau khou, Ravguangc tuang latkaeng ti hei aniu nzianna chakhwang swna kathayna bam bam khang kage nai e. Kalam thu mi tuang latkaeng ruina aniu ta nchumhmei tuang chaeng khou, ringhmei tuang chaeng khou zaylou e. Paap lwn dinclou e. Lwmmei tuang panty khou tina mapung pha khang nchamlou e. Mi zaeng khou ruina aniu mi tuang latkaeng ti hei chakhwang swna, nzianna, panina, kathay nina kathay bam kho twna kumna encourage swlou nimei tuang the. Psalm 139 verse 13 khatni 14. Nang rui apumc nanu guay damclou e. Nang rui apui na bam khou rui ata duanc kariulou e. Ai nang ta thuanc e, kalam thu nang rui ata charynmei lwn khou damclou the. Mi hei ai nthanna thay e. Mi hei David tuang ravsuai e. David ruina ringhpouc khou kalum khwan e, thuanc kuna. Apui tuang na bam khou nang rui ata apumc nanu kaguay hei duanc kariuloumei tuang e. Kumna nang rui ata charynmei tuang lwn khou damcchuina damclou e. Mi zaeng khang Poubauhmei ai nang ta thuanc ku e, twna David ruina kalum bammei tuang e. Kamei rui kumna sa e, mi hei ai nthanna thay e. David hei kamei lungc guang bammei hei Ravguangc tuang purpose nai tina lungc guang tuang de, Ravguangc rui kata damclou tuang de twmei hei kamei nthanna thay e twna sa e. Confuse sw mak e. Nzianmei thiu, aniu ni David kumna aniu tuang purpose thay bam dai. Aniu tuang purpose kiu tabui? Aniu ti hei Ravguangc ruina damclou tuang de twmei than thik thikna thay bam dai. Ravguangc ta David kumna thuanc ku bam dai, ramh mak ge thei complain sw bam tu ni. Apammei khang suang ai thu alwn si mai e. Apammei khang suang ai thu atuang complexion mu mai e, ndui mai e, hei mak mai e, lungcsi mai e twna complain sw bam tu ni. Mi kumna aniu lung nina ramh mak ge. Nang ti hei Ravguangc ruina kalwn khou, charynmei tuang lwn khou, hymdaihmei tuang lwn khou damcchuina damclou tuang e twna kumna sa e. Tau ganv khou teenagers mpeyna ruina, ai thu amik thiam e, apammei thu kamik dai de, ai thu ndui e, apammei thu saeng de twna complain sw bammei guay tei, Ravguangc ruina nang ta damclou tuang de. Nang thiammei bam nuh e, nang nduimei bam nuh e, nang pammei khang suang sini nang mumei bam nuh e, nang pammei khang suang sini na nang lwnsimei e twna sini nang ning bam nuh e. Tiki Ravguangc ruina nang ta damcchuina damcloumei tuang de twna Bible khou hylou e. Nang tuang lwn tei meic baihmei tuang lwn khang le twna zauc lana compare sw lana lung riu. Comparison will kill your joy. Nang lung khou neihlamei khatna sini tiipat ngam ni tuang ramh mak ge. Nang compare swna lung bammei thei, comparison will blinded your eyes from seeing the goodness of God in your life. Nang tuang panty khou Ravguangc ruina charynmei tuang suaihiam gaymei azuh talou bammei ta tiihow mak khang sw thinglou puni e. Mi zaeng khou ruina khatna sinina compare sw rio. Thowkumhmei gaanvsaekc ruina ai thu apammei suang sini alwn gay de, apammei suang si ai thu saengkau de, lung gay de twna ningna ni bam bam nuh e. Mi hei Bible ruina pride twna kau the, dai lung phukmei twna sa tuang e. Mi tei Ravguangc ruina karaeng e twna kumna sa e. Kumlana aniu kandih ram khou gaeng sw bam khang, dai lung phung bam khang khatna sini mak e. Kalam thu kakhatlou zauc tio. 1980s, 1990s ramei tei 10 years ago, tingkum ruh hu thang Miss World laaloumei-pui tei ntaw thay dat mak khe. Kamei akumhna lungc bam cho, kamei tabui taanc bam cho, twmei thay dat mak khe. Nthei kum Orange Festival khou Orange Queens laaloumei-pui ti hei kalun gay e twna maansei guay ruina sa lena heikumna nguihna bam bam nuh e. Tiki next Orange Festival khou kakhang sung twna gaymei, kalun gaymei pat dat bam nuh de e. Kandih ram khou gaymei khou rui gaymei samei kumna mathang mathang swna kumna nai tiam nai tiam tiam bam kan ni de. Nang khang sung heimei ni nai kan ni de, nang khang sung saengmei ni nai kan ni de, nang khang sung kalun gaymei ni nai bam kan ni de. Mi zaeng khou ruina nang tuang lwncha khou tei gaeng sw bam khang ni mak e. Nang lungning kai rey rey lena, confident mak lena, ai thu alun si e, ai thu saeng mak e, ai thu nthiam e twna aniu lungning thiamna lung bam khang ni mak e. Tiki Ravguangc ruina aniu ta damcloumei tuang lwn khou tei pian thay lena thuanc kuna Ravguangc ruina ati hei purpose akhat naina tii lungc guanglou tuang e. Kumna mi tuang purpose tei ai fulfill sw nina de twna aniu lungc bam kho twna heikum salou nimei tuang the. Nang ti hei nang pui tuang bung lungc khou conceive sw mak khou ruina Ravguangc tuang mind khou conceive sw rey the. Nang pui kanei nang pu ruina kaikhun duan mak khou rui nganvna nang samei kandih ram khou lungc guang puni e twmei Ravguangc how rey the, thay rey the. Aniu ruina lungc guangmei ganv khou, nganvna swna puanc guangmei ganv khou, mi kumhmei pui ta, mi kumhmei pu ta, apui khang, apu khang sw ni the twna kadah tuang rap mak e. Khou ruina aniu pui pu nunc rui ni, mi kumhmei nac tei anac sw ni e, anac khang mi kumhmei ta lou ni e twna kadah mak e. Tiki Ravguangc ruina kadahloumei tuang de. Mi kumhmei pui pu khang mi kumhmei nac hei kage nai puni the. Mi kumhmei nac khang mi kumhmei pui pu kage nai puni the twna tina lungc guangloumei tuang e. Mi zaeng khou ruina aniu tuang panty khou Ravguangc rui tiiloumei kaguay khang ta thuanc kuna celebrate swna Ravguangc ta kalum bam khou, Ravguangc rui aniu ta damcloumei tuang e twmei hei than thik thikna David kumna thayna bam bam khou twna salou nimei tuang the. Nang hei accident rap mak ge. Ravguangc ruina katuang purpose akhat naina nang ta tina lungc guanglou tuang the. Ravguangc tuang purpose kiu tabui, number one, kata kalum khang, kata worship sw khang. Kaneimei khou, to glorify God, Ravguangc ta tina glorify sw bam khang. Khatni to have fellowship with Him, kamei le twna fellowship naina bam bam khang. Kumna ntaw ganv khou Rav ta thay makmei, paapmei, mpeyna naina bam bam e. Mi zaeng khou ruina Christian akhat swna nang ai anei tuang purpose hei padeihna khou to witness Christ, Jisu Khrista tuang lam meic nunc khou sakhi sw khang. Mi hei the, aniu Christianmei meic guayna tuang ultimate purpose the. Nang doctor sw bam nuh e, nang engineer sw bam nuh e, nang evangelist sw bam nuh e, nang student sw bam nuh e, nang rihmei sw bam nuh e, nang phey dak lena kaibangc khou taanv tana lungc bam nuh e. Mi tei nang tuang purpose the, Ravguangc hym tidai khang, Ravguangc ta kalummeipui sw khang, Ravguangc le twna fellowship nai khang, Poubauhmei tuang sakhi sw khang nang ta damclou tuang e twmei hei mi tuang video khou ruina tina remind lou nimei tuang the. Aniu ti hei kandih ram khou tina lungc guangloumei ganv khou chumna kha heikumna ngana haengna swna kumna tina lungc guanglou rapmei tuang ni rap mak ge. Aniu pui bung lungc khou conceive sw mak khou ruina Ravguangc ruina kala sa kanmei kumna thay rey the, how rey the. Bible rui sa e, Ravguangc ruina atuang pumna nu kaguay damclou tuang de twna kumna sa e. Ravguangc ruina nang ta kasiamhmei ganv khou nang khou capabilities sa khou ni, potentials, talents, gifts azuh hei nang khou deposit swlou e. Nang ti hei mi kumhmei tuang ganv khou, mi kumhmei tuang zaatmei swna, Rongmei zaat swna, Liangmei, Zemei zaat akhat swna lungc guang kandiu tho twna Rav ruina kasiamhloumei tuang de. Kumna kasiamhloumei khou tei, kamei ruina talents gaymei, gifts gaymei, potentials gaymei, nang khang na ra makmei, kandihmei khang, khatni Ravguangc hym tii ndauh bam khang, Ravguangc ruina deposit swlouna tina lungc guangloumei tuang de. Mi zaeng khou ruina nang tuang talents hei tabui cho? Nang lu swan thaymeipu cho? Nang business sw thaymeipui cho? Nang carpenter, thingtaanv taanv heimeipu cho? Nang pary ra heimeipu cho? Nang khou inborn talents naina bam bammei kaguay ta Ravguangc khou rui e. Kumna mi tei piu lana Ravguangc hym tidai khang, khatni meic nunc khang suaihiam sw kan khang Ravguangc ruina tiiloumei tuang e. Nang khou talents gaymei tiilou bammei tei chauphulou khang, nkamlou khang, nang khang na gaeng khang Ravguangc rui tiilou tuang ram mak ge. Ravguangc rui tiiloumei kaguay hei nang khang a ram mak ge. Meic ganv khat khang suaihiam sw kan khang twna tiiloumei tuang rana de. Kandih khou lungc gay liangmei bam, lanv gay liangmei bam hei Dubai ram mak ge, America ram mak ge. Kummei tiki cemetery, cemetery hei the twna ai ning e. Tabui zaeng khou rui, Ravguangc ruina aniu khou tiiloumei tuang talents, potentials kaguay ta, meic guayna khou khat khat swna tiiloumei ta, maansei kaguayna piu mak ge. Thowkumhmei gaanvsaekc kakhou tiiloumei tuang talents tei sinsw makna, heikumna thei rey kanmei, thei nam kanmei, chauphuplou kanmei mpeyna khat naimei tuang e. Lu swan thaymei tuang talents tiiloumei ganv khou, ai thu lungcsi de, ai thu swanmei zak ge, thay mak ge twna swan makna bam bam khou ruina, heikumna thei nam kanmei, lu phuak heimei tuang ningting tiiloumei ganv khou, mi tuang lu tei phuak pat makna, tuang ba zang bana ta bam khou ruina kaganv rina katuang talents gaymei, ningting gaymei tiiloumei ta chauphuplou kanmei. Khou ruina business sw heimeipui sw kan di tho, business sw thaymeipu sw kan di tho twna Ravguangc ruina talents gaymei tiiloumei khou, ai thu lungcsimei de twna bam bam khou ruina thei nam kanmei. Kumna katuang talents gaymei azuh ta chauphuplou kanmei cemetery khou. Thowkumhmei gaanvsaekc rui baanv thaymei tiilou tuang, latrik hi thaymei tiilou tuang. Kummei tiki mi tuang baanv thaymei rammei thei latrik hi thaymei kaguay ta kakhou Ravguangc rui tiiloumei tuang talents tei sinsw mak khou ruina thei nam kanmei. Kum tina kata cemetery khou phuplou the. Kata phuploumei ganv khou katuang talents ni phup betlou the. Kum tina cemetery khou aniu taguatmei ganv khou, it is one of the most richest place in the world. Kandih khou lungc gay liangmei, lanv thumh gay liangmei bam the. Mi khou tei latrik gaymei azuh hi patlou nuhmei tuang ningting hei chauphuplou the. Business sw pat nuhmei tuang ideas gay gaymei azuh ta chauphuplou the. Baanv thaymei tuang talents, lu swan thaymei azuh ta mi tuang bam khou tei phuplou the. Mi kumhmei zaeng khou ruina cemetery hei one of the most richest place in the world twna sa tuang e. Nzianmei thiu, aniu thu mi kumh ri khou, Ravguangc ruina aniu khou tiiloumei tuang talents ta sinsw chuyna sinsw khou, nang ra daw heimeipu sw bam khwan ni thei, Ravguangc hym khang dawlou khou, nang khou thaymei tei meic baihmei khou ni nchamlou khou, lu swan thaymei tuang talents nang khou tiilou e tw thei, Ravguangc ta thuanc kupui bam khou tei guang lana, lu hei zay lana, Ravguangc ram gay tei lu tuang latkaeng kathuic khou rui heikumna meic nunc tuang lungning khou tii kahilou khou, Ravguangc tuang sakhi sw khou twna kariatlou ni e. You are not an accident. Nang hei accident ram mak ge. Ravguangc ruina nang ta katuang purpose naina, kalun luina, sarinmei tuang lun khou damcloumei tuang e twmei khat si amuh riu. Thow rui puni, thow rui puni, nang ti hei mpangmei, gaeng makmei, ringc bamna gaeng mak khe twna saloumei nai e tw e thei, that is a lie from the pit of hell. Meic kuam khou bam bammei Seitaan, karau simei, saramhmeipu tuang lat de twna ai salou ni e. You were born for a purpose, for such a time as this. Mi kumhmei tuang kaganv khou nang ta kage nai rap puni the twmei Ravguangc Kamei thay ngam pary rimei tuang ningting paan rui thay lana nang ta tina lungc guanglou tuang e. Mi kumhmei tuang talents thei, Ruangmei zat khang, Liangmei zat khang, Zemei tuang zat khang, mi kumhmei tuang community, mi kumhmei tuang church khang, society khang kage nai ra puni the twna nang ta tii lungc guanglou tuang the, nang khou talents tiilou tuang the. Mi zaeng khou ruina Ravguangc hym khang lungcmei nunc sw kho twna kariaklou nimei tuang the. Nduina kha aniu huayney nchamc khou, damcloumeipu, nang ta thuanc ku e. Aniu tuang pumcna nu kaguay hei nang rui damclou tuang e twmei nang tuang latkaeng ruina dilou e. Aniu mpangmei nac nunc sw pi zaeng khou rui nchumhmei ta thay tak makna, aniu tuang pumcna nu lam khou complain swlou kanmei azuh ta kuaklou o. Thowkumhmei gaanvsaekc tuang lungning khou inferiority mindset naina bam bam khwan e thei, nang tuang healing tiilou o. Nang tuang nzianmei rui tii padiklou o Poubauhmei. Kumna aniu tuang pumcna nu kaguay, aniu tuang talents kaguay, nang hym tindauhna bam bam khang suaihiamlou o. Aniu hei nang tuang purpose naina lungc guang tuang e. Mi tuang purpose tei aniu lungctang ngam khang, mi tuang purpose khou tei aniu tat gut ngam khang nkhalou o. Aniu khang na ningmei, aniu khang gaeng khang na phumei nunc tiswlou rio. Kummei tiki meic khat khang suaihiam sw ngam khang nkhalou o. Jisu zanc khou nai e. Amen.